Black Day was observed by TSF Town Committee on Monday in front of Astabal Playground in the capital, remembering the tragic incident of 2019 when the TSF students were affected by the incident involving the peaceful student protest against the CAA bill. Nini khao, are ani khao, are Agartala, are MBB o, are BBMC o, are Ram Thakur o, are Women's o, are Khumulwng o, are Dharmanagar, are Bilonia, are Khowai o, are Kailashahar, are Shillong o, are Shillong o, are UCC o, are UCC o, are Delhi o, are Delhi o, are Pune o. In protest against the CAA bill, the TSF movement started from Madhabari in Jirania. This movement of NESO and TSF spread throughout the northeast region. The Tripura police opened fire on the peaceful students protesters that day. In protest against the incident, January 8 was announced as Black Day. So, like other years, this year also, 8 January has been observed as Black Day. Norok tini tamo bagwi oro protest khaimani? Puilano chini media friends no hambai, aswk siri phaina chwngno coverage nang bagwi. Tei hasteni lukurok saimano tini chini je TSF, chini Tripura Student Federation, chini Tripura hasteni je kaisa independent tei non-political, non-religion je student organization. O student organization kwdwk jora romwi chwng CAB, Citizenship Amendment Bill, tabukni je CAA, obo tongphuru, jephuru o bill puila Rajya Sabha drafting ni kwsaphuru, jephuru ain wngya phuru, aphuru simi chini TSF omno strongly chwng condemn khai phaimani. Tamole chwng saimano, o je draconic je kaisa law je bill chini Tiprasa bagwi bwswk khe harmful. Omo chwng chini hani je ha tongmani, chini hasteni je ha tongmani, chini tongthai jaga, omo chwng illegal migrants je raida chaitwi khe phatar hasteni, phatarni je hakotorni ba phatarni je country tongmani oroni borok chini haste phai haphaimani, bono chwng jaga bangmani kwlaio. Chwng o je draconian je law tongmani CAB, aphuru CAB no chwng kitingwi no chwng je protest khaimani, movement khaimani, picketing khaimani chini TSF ni leaders rok Madhabari o chwng oro chwng permission naine je kaisa picketing khaimani, o jaga chwng tamo nukha chini je innocent je students rok movement khai tongphuru chini Tiprasa rok o jaga o tongphaikha chwngno without any warning chwngno o jaga borok chini borok khorokbano chini panchjon chini je members chini je TSF leader tongnai rokno borok sago guli kokha. Chwng saimano jekunu security personnel jodi omo hai tongmung, omo hai condition hamya thangkha ba kokna nangkha borok, tamo puila hwnkhe borok nokha sakao firing ma khaio, air firing ma khaio. Phiya chwngno without warning aphuru swi tok musuk munrokno kokma hai khe saknai khe chini student rokno chini hani manthai eba khe chini Tiprasarokni nangkukmani rights no sanwi tongphuru borok chwngno hanang pinang khe thwiya mungsa khe borok chwngno kokha. Oro butharnani hinwi kokmani chwng saimano. Phiya uklok twi phikung twi guli nangwi bwskang twi paphai phano chini adong rok aphuru chini leader rok chini hasteni lukurokni bisingni je phainai chwngbai choba kwrwng phainai borok aphuru thwngliya. Chwng saimano o je kokjak phuru Madhabari o bongno chwng, bongno jephuru oro Kherangma hospital o ganani Kherangma hospital tlang phuru Kherangma hospital bo haino bongno narwkjakliya serious condition saimanwi. Phiya oboni yagulo ambulance bai bongno carry khaina oro GB hospital o sak hamnogo twi phai phuru bo haino oroni je o jorani specially chini je TSR je police tongnai chini hasteni borok bongno care khayawi khoroksa injured person no teisa hai ambulance no kasui ambulance tikhlaine bongno teisa hai bumani nugo. Borok o jora chwng koyekta video ni clips tongo, tabukbo chwng nugwi mano, national news channel o tongwi tongo. Oro tamo nukha borok khabwine mercy khairokmung san tongmani chwngno yakar siri hinwi ne. Hai phano borok je jaga guli kokjakha orono teisa hai latha yorine o kwsa jaga o yak lathano yor sinine borok hana hai gari ni tikhlaine ambulance tikhlaine bo. Omo hai inhumanity, humankind ni omo hai jora o kaisa sisukjak dopha chwng tabuk phatra hakotor hayungo sinijaknani jora o chwng kuchuk kwsanani jora o chwng omo hai khe swi tok musuk hai khe butok khaijakmani obo kunu jaga phano chwng khnaya kho. Bumani yagulo bo ambulance tikhlaini, ambulance tikhlaini, ambulance tlang thangmani jora o hai khe teisa han hai twine o injured borokno bumani abo belai kheno abo hamya tei obo hai kunu hakotor hayungo bo hai tang thung hinwi chwng kha khaio. Omo hai khe je TSF no guli kokmani manthai sokthai santhani peaceful protest khai tongthani omo chini hasteni lukurok bai hamya. Tomole chwng kaisa independent gonotantrik republic, je kaisa country o tong tongo India o, o India o chwng chini khorang tisanani chini rights ni bagwi chwng khorang chini fully independent tongo. Phiya chini Tripura haste o hwnkhe chini Tiprasarokni omo hai common je chini demand tongmani ba chini sanani chini je freedom independent tongna omono haino sekjago hinwi chwng sai mano. Omo totally violation, chini je human rights ni violation, tei chini je UN o hoite saklaijakmani indigenous people no rights bongno protect khainani obono haino violation khaijakmani chwng nugo. Tini CAA pass wngwi ne, Parliament o tei Rajya Sabha pass wngwi ne chwng tang nukha bo CAA wng thangkha. Chwng khnakha Indian government, chini tabuk je central o je aswk tongnai o government phainai Lok Sabha, boni 24 ni je Lok Sabha tongmani, o Lok Sabha ni swkang no borok omoni drafting complete khainai, pass khaibaimani yagulo borok omoni rules and regulation borok swnam tongwi khnao. Borok dati no omono borok implement khainani kok Tripura haste no kwrwngwi bara tha kotor joto jagao. Phiya chwng specially saimano chini North East tei chini Tripura hao omo bara tha kotor belai kheno juda kaisa environment. Tomle chwng saimano kwbang kuk je illegal migrants je phatra hasteni phai hapainai obo Tripura tei chini North East no kwbang kuk hin chwng saimano. Chwng ha kotorni je jwngjal je bongni je kebengmung kwbangma tong tongmani oborokno chwng naharyawi chini Tiprasarokni bagwi, chini Tripurani bagwi specially oro treatment rwna wngthung. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.